Covid, sos ambulantes ant protestadu in Casteddu, setanta furgones a in antis de su Cussizu regionale, Cherimus triballare. Setanta furgones, unu in fatu 'e s'àteru, in via Roma in Casteddu, a in antis de su portu pro àere una protesta de sos ambulantes e de sos chi tenent sas giostras. Ant protestadu in antis de su Cussizu regionale, sunt pedinde de pòdere triballare, in s'isperàntzia chi benzant cuntzessos sos permissos de pòdere àere sos mercados in sas biddas e chi si potzant àere sas sagras e totu sos ispetàculos. Ant frimmadu su tràficu in s'istrada prus manna de sa tzitade campidanesa. Sos pulitzotos ant dèpidu àere colare sas màchinas in àteros caminos. In paritzos dae totu s'ìsula sunt arribados a Casteddu pro sighire custa protesta, ammaniada dae CSS Ambulanato e dae Fiva Confcommercio. Medas banderas e istrisciones pitziados a sos furgones e ant iscritu Dae Cherimus triballare a Semus fallinde. Unu de custos butegheris ambulantes at nadu che semus batòrdighi meses sentza pòdere triballare, sos contributos chi nos ant dadu non bastant pro pòdere campare, cherimus ischire una die pretzisa de cando amus a pòdere torrare a fàghere su triballu nostru. Mèrculis chi benit depent atobiare su presidente de su Cussizu regionale, Michele Pais. Sos butegheris de seguru l'ant a dimandare a Pais de cotiare a lis dare àteros contributos chi depent arribare dae meda tempus.